Okay. Which one be that bush? That bush. Go and ask your grandfather. Oh, no problem. Oh yeah, now my go. Ah, never. I think say you no wan shit before. Only you waka come. E dey smoke igbo. You go dey trust woman. Who goes you? Eh? Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Who goes you? Dey look me. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? See this small boy, yo. Yeah, small boy. I'll press your neck. No problem. Oh, you're asking me who goes me? See this small boy, yo. Be like say you no know who I be. Capone. Eh? Hey. Oh, bros. Bros, well done. Oh, sorry. Who goes me? Now, wetin you ask me? Oh. Na toilet goes me. Nothing goes.